البيضة. خير خير، كي مشيتي؟ Je suis pas arabe. Je suis pas arabe. Oui. Salut. Salut. Ça va ou quoi? Ça va et toi? Ça va bien, merci. Vous êtes quelle d'origine, s'il vous plaît? Je suis d'origine turque et toi? Moi, no عربية. Turc. تركيا. عربية تركية. Non, no عربية تركيا. Eh ben vas-y, parle en arabe. Non, je suis pas arabe. J'ai dit non. Ah, ok. Non, no عربية تركيا. عربية. Non. C'est le bled ici. Voilà, j'ai que des blédards qui me demandent. أرمانيا أرمينيا. Non, je suis turque. Je suis que turque. On dirait il fait exprès de pas comprendre. Habite où maintenant? Hein? Toi, tu viens d'Alger? Habite où maintenant? Moi, j'habite en France. Non, non, l'Europe, Alger. je fais pas confiance, voilà. Je crois que c'est pas qu'en Turquie on parle pas arabe. Pourquoi? Tu viens d'Alger? Oui. Ah. Mais c'est moi, t'as dit que... Non, c'est parce que j'ai que accepté les blédards. Parce qu'ils ont du monde dans leur live. Tu habites où maintenant? Turquie. Non, j'habite en France. Moi aussi, j'habite en France. J'habite où en France? À Marseille. Il est tout le temps sur lui. Ah, moi, j'habite Et toi? loin, j'habite loin de Marseille. Loin de Marseille? Ouais, loin. Tu veux faire un match, mais tu vas gagner. J'avoue que là. Bagnat, ça veut Oh. dire quoi? Ça veut dire quoi? Non, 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 je te fais pas confiance. حمزة واحد راه عنده يقول لها هذا بلاك واحد. Je sais pas. Vous êtes des malades ou quoi? Vous croyez هذه شيء في pas confiance. شاري تقول هذه؟ perdre. Non, mais moi, si je perds, je vais pleurer. Faut pas que je perds. Quoi? J'ai fait confiance. Il a 1,5K. احنا نهضروا على الكواعط هذا مالو راه عندها قال لها بلا كواعط حوس على الكواعط. قولي احنا نهضروا على الكواعط ولا؟ T'es pas allé en vacances? T'es pas allé en Oui, vacances? je viens. Non, non, moi habite à Marseille. ودي خاصني غير vacances خاصني ندير كلب ابن كلب جيت من الجزائر ناكل دراهم هنا. يا moi j'habite à Marseille. Vous êtes trop à l'affût. Définitif. J'habite à tout le temps. C'est vrai, t'es un chanteur? T'es un chanteur? Oui. Tu veux chanter pour nous? Oui, c'est pas tu connais moi? Ouais. Non, c'est pas maintenant. Chanter sur les soirées. Je suis une fan de toi. On comprend Bienvenue. rien. Voilà, on comprend la moitié de ce qu'il dit. Ah, tu chantes du rail. Merci inconnu, cœur sur toi. Tu chantes du rail? Oui, je suis prêt. الله يحفظك. Oui. Ah, tu veux pas chanter? Merci C'est inconnu. pas maintenant. Ah, dommage. Dommage. انت باين كافي بلوكي بلوكي وانا كافي وانا كافي حشم من بيا قلت لك اعطيني امك ابني انا كافي خليني ندار مع قوري وراني نجمع معاه من جبين ندي امك كي نكون بمعول على الخطبه الفاتحه تاع امك لما قول لي ما نعطيها لكش تا كافي. Il est en train d'insulter ou c'est moi? Hein? Pourquoi t'as dit mouk? T'as insulté qui? Ça fait, les jaloux sur les commentaires écrits. Tu crois que je comprends pas ou quoi? Les jaloux écrits. Hein? J'ai dit, tu crois que je comprends pas ou quoi? Ta mère, c'est... Non, c'est pas pour toi. Moi parle avec les amis. Avec ولاد كلبة كحلة. Pas avec tes amis alors. Oui, les beaucoup, les amis, c'est mon fils, le chien noir, qui c'est moi. Ah, c'est ton fils le chien, ok. والله يا حمزة وحدة تونسية دخلت عندها قالت لها ديري فيه confiance أقسم بالله لا تونسية لا لا يبغونا حنايا الناس القلال التوانسة المغاربة الناس كاع يبغوني أنا ما يبغونيش ولاد الكلبة كحلة برك اللي يجوا من عندي برك. اللي يعرفوني وجواريني واللي يعرفوني واللي فيهم ريحتي وكاع. انا غير ولاد الكلب الكحله تاعنا. لا jamais هدا، انا jamais واحد تونسي جاني جا قال لي خطا عليا وراه jamais, jamais, impossible. Dites-moi des gros mots, là je voulais insulter. Attends, je sais dire quoi? Mais après, je sais dire des trucs de fou, wesh. Il est énervé. Pourquoi il est énervé? Non, non, je vais pas répéter en vrai ce que vous dites. Ça sera trop vite. Ok. Moi, ok. Si, ok. Fini la musique, fini la musique. Écoutez bien. Je t'écoute. Tu es marié ou pas encore? Tu es célibataire ou marié? Non, je suis pas mariée. Tu es en couple ou pas? Non. Hein? Tu es en couple? Non, ça sert à rien. Ok. Moi, vous cherchez une femme. Moi, célibataire, vous, c'est intéressé. Vous cherchez une femme comme toi. Est-ce que c'est possible? Tu veux on te trouve une femme? Tu veux moi je te trouve une femme sur TikTok? Oh, faites-moi gagner, s'il vous plaît, ouais. Oui. Il me reste 30 secondes. S'il vous plaît, faites-moi gagner. Toi, t'as pas de femme. Voilà. T'as quel Est-ce que âge? c'est possible? Est-ce que c'est possible de discuter après ce repris? Ah non, Ah, yeah. c'est pas possible. Moi, 27. Et toi? Moi, j'ai 18. 27. Et toi? Tu pourrais être mon père. 18. Ouais. صافي mariage ما فيهاش، صافي mariage ما فيهاش. Tu veux les papiers? صافي ما مكوعاتو ما كاش. Ouah, merci inconnu. Les papiers. Merci inconnu. اه اللي شبهتو لها. Il a gagné. إيه، هذا والله هذا اللي بعث لها، والله نقول لك لا من عندنا. Ok. Vas-y, moi, je le laisse, hein. Vas-y, سلام, à la prochaine. Ok. Prends soin Ok, de toi. Merci, merci. هما كي مدخله كاع واقع في الكاميرا. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Ça va, merci. Quelle d'origine, s'il vous plaît? Et c'est mélangé, oh. Merci. Mais je vais vous expliquer. Hein? Je vais vous expliquer. Moi, Hein? je vis en Côte d'Ivoire. Je vis en Côte d'Ivoire. Ah, Côte d'Ivoire. Mais je suis née en Angola. Et puis, je suis originaire de la Guinée. Mon papa, il est guinéen. Donc, je suis originaire de la Guinée, mais je suis née en Angola, mais je vis en Côte d'Ivoire. Ah, ok. Habite où maintenant, Angolaise? Pardon? Habite Angolaise maintenant? Bon, actuellement, je suis en vacances en Angola. Ah, les vacances في Angola. هربتي من التبيب تحتي في غارو. Ok. Merci, très gentil. Merci. Ça fait plaisir. Merci, le plaisir est partagé. Tu quel âge, tu quel âge? Tu quel âge? Hein? Tu quel âge? À mon âge. Mais pourquoi vous voulez savoir mon âge? Ok. Bonnes vacances, bonnes vacances. Merci. À toi aussi. À vous aussi. Merci.